Díobh gach duine sa níoseán seo beidh mé ag díriú an bhfíocht a bhaineann leis an dáin an t-earrach thiar. So, an t-earrach thiar le Máirtín ó Díoráin. Fear ag glanadh cré de ghimseán spáide, sa ciúnas thaobh imrotha lé. Bin an uaim san iarrach thiar. Fear ag cathach clíomh dhá ghrim. Is an amann dhearg ag lonrú I dteannamh gréine. Dhiorling mháin, níomhrach an radharc san iarrach thiar. Mnáil a cháin in íochtar díothrá, agótaí crappa scálaí thíos fuathu. Tábh radharc síothach san iarrach thiar. Talmhúiligh fána ag madaí rábha, currach lán éisc. Ag teacht chun claidigh uormhir bhail I ndeireadh lé san iarrach thiar. So gach duine leis an dáin seo tá cúpla fuaim agus caitheamid díriú orthu, mar shampla. An CH sound, an CH sound, caitheamid a bheith comharmach le sin, mar shampla. Níomhrach, ACH, ugh. An seo then, you have ghirling, so DH an sin. I dteannamh, so má tá arú agat, the arú overpowers the letter after it. Is an amann dhearg. Is an amann dhearg an seo. FH is an amann, and then famine is feminine, so it puts a shevu on dhearg. So dhearg. Clíomh dhá ghrim, DH an sin. Bin an uaim, so just caithfidh sibh a bheith comharmach leis na fuaimena. So má tá arú ann, caithfidh tú uaimnú. You have to pronounce the arú. And then an uaim, FH. So fear ag glanadh cré de ghimseán spáide, sa giúnas thaobh, SH, imrotha lé. Bin an uaim san iarrach thiar, ACH an sin. Okay. So tá súla gom go garóig an físeán seo libh.